del lago de Maracaibo. Se ubica en el estado Zulia, en el occidente de Venezuela. Está compuesto por el lago propiamente dicho, el Golfo de Venezuela, la bahía El Tablazo, el estrecho de Maracaibo y los ríos tributarios que conforman 13 subcuencas. Tiene forma de saco y ocupa una superficie de 18.870 kilómetros cuadrados. Está rodeada por el este, sur y oeste por cadenas de altas montañas que se disponen alrededor del lago en forma de herradura. Al sistema llegan 135 ríos que provienen de 3 divisorias de aguas. Costa occidental, que se origina en la Sierra de Perijá. Costa sudoccidental desde la cordillera andina. Aporta el 80% del agua dulce y de estos, el río Catatumbo tributa el 56% de toda la cuenca. Y en la costa oriental, desde la serranía de Coro. Subcuenca del río Catatumbo. Constituye una subcuenca binacional, la cual es compartida por la República de Colombia y la República Bolivariana de Venezuela en porcentajes del 70 y 30% respectivamente. Nace al este de la Cordillera Oriental de Colombia, en el departamento del Norte de Santander, y abarca un área de 25.565 kilómetros cuadrados para la desembocadura del río en el lago de Maracaibo. Sus límites geográficos son, por el norte, la Sierra de Perijá en la República de Colombia y la subcuenca del río Santa Ana, la Ciénega de Juan Manuel y la Sierra de Perijá en territorio venezolano. Por el sur, los Andes colombianos. Por el este, la subcuenca del río Escalante y la cordillera de los Andes, estado Mérida. Por el oeste, la subcuenca de los ríos Magdalena, Ciénega de Castillo y la laguna de Zapatosa en territorio colombiano. Subcuenca río Escalante, localizado en el occidente del país, fluye por los estados Táchira, Mérida y Zulia. Tiene sus nacientes en la vertiente oeste del páramo La Negra, a 3.000 metros de altitud, en la cordillera de los Andes, estado Táchira. Está formada por planicies aluviales de desbordamiento y zonas de sedimentación, formando curvas y meandros. Los principales afluentes son los ríos Onia, Morotuto y los caños El Padre, Cañón, La Yuca y Umuquema. Nace como un riachuelo que a medida que llega al pie de monte se va ensanchando por medio de la erosión ocasionada y por su mismo cauce y la velocidad de la misma, convirtiéndose así en una subcuenca de cursos de agua que drena hacia el lago de Maracaibo. Subcuenca río Santa Ana tiene sus nacientes en las montañas del Mene, en la Sierra de los Motilones, cordillera de Perijá. El tramo que atraviesa las llanuras suborientales de Perijá es conocido como el río Santa Ana. Tiene una longitud aproximada de 104 kilómetros y desemboca al lago a través de 2 tributarios principales, Caño Negro y Río Concepción, el cual desagua en las ciénagas de Juan Manuel. Está irrigado en su vertiente norte por 4 afluentes, Río del Norte, Río Aricuaizá, Río Santa Rosa y el Río Negro. Cada una de estas subcuencas está drenada por numerosos cursos menores. Subcuenca del río Limón, ubicado en la zona noroeste del estado Zulia. Está conformado por 3 tributarios, Río Guasare, Socuy y Cachirí, que tienen sus nacientes en la Sierra de Perijá y que se unen para formar el río Limón. Ocupa un área aproximada de 5.000 kilómetros cuadrados. El río Limón es el único de la cuenca del lago de Maracaibo que desemboca directamente en la bahía El Tablazo, y por lo tanto es un elemento fundamental en el balance de las condiciones estuarinas de la bahía. La subcuenca del río Palmar está situado en la parte noroccidental del estado Zulia, entre los municipios Mara y Rosario de Perijá. Su principal afluente es el río Laja. Ambos tienen sus nacientes en la Sierra de Perijá, abarcando una superficie de 2.580 kilómetros cuadrados y una longitud aproximada de 210 kilómetros, desembocando en el lago de Maracaibo. Este alimenta el embalse El Diluvio. Tiene un cauce aproximado de 25 metros de ancho. Hacia las orillas crecen gramíneas, arbustos y árboles altos cuyas ramas y copas cubren parcialmente el río, formando un hermoso bosque de galería. Subcuenca del río Chama. Nace en el páramo de Mucuchíes, cordillera andina, estado Mérida, cerca del Collado del Cóndor,
a una altura aproximada de 4.000 metros sobre el nivel del mar y su longitud es de 187 kilómetros. Tiene un área de 3.785 kilómetros cuadrados. La vertiente izquierda del Chama es mucho más extensa que la derecha. Los tributarios más importantes en orden de aparición son las quebradas Gavidia y Mucuy, el río Nuestra Señora, Tostos, la Vizcaína, San Pablo, la quebrada Santo Domingo, el río Mocotíes y su afluente el río Guayabal. Por la margen derecha del Chama, los tributarios más importantes en orden de aparición son el río Mucujún, Albarregas, la González y la quebrada La Sucia. Subcuenca del río Motatán. Se encuentra ubicada en la parte occidental de Venezuela, formando parte de la cordillera andina venezolana. Nace por encima de los 4.000 metros sobre el nivel del mar, en la laguna Los Guaches, Picacho, el Gavilán, en el collado del Cóndor, vertiente norte del páramo de Mucuchíes. Recorre en su cuenca alta la proximidad de Timotes, estado Mérida, hasta llegar a Valera. El Motatán recibe el río Carache, drenando a este las aguas de sus afluentes Villegas, Bonilla, Girajara y Burbusal, para finalmente ser depositadas en el embalse de Agua Viva. Subcuenca del río Torondoy. Es otro integrante más de los numerosos ríos que conforman la inmensa cuenca del lago de Maracaibo. Nace en la cordillera andina, Parque Nacional Sierra de la Culata, en el municipio Justo Briceño del estado Mérida, con un área de 510 kilómetros cuadrados. Es una subcuenca que empieza desde su altura máxima a 4.800 metros y finaliza drenando en el lago de Maracaibo. Esta subcuenca no es tan grande como otras que desembocan en el lago de Maracaibo, pero sí proporciona grandes caudales a la misma. Subcuenca del río Tucaní. Ubicada al noreste del estado Mérida, tiene sus nacientes en el páramo de la Culata y páramo Tucaní. Presenta características de ríos de montaña. Es uno de los más caudalosos en la vía panamericana y es la fuente de abastecimiento en la distribución de agua potable del municipio. El recorrido del torrente tiene aproximadamente 40 kilómetros, desde su nacimiento hasta su desembocadura, y recorre las comunidades de Las Mesitas, La Plata, El Charral, El Bijao, El Real, Santa Isabel, hasta llegar a Santa María del estado Zulia, donde confluye en el lago de Maracaibo. Subcuenca del río Apón. Recorre por el estado Zulia en el extremo occidental del país. Se origina en el Cerro Pintado, en la vertiente oriental de la cordillera de Perijá. Su recorrido de montaña es poco conocido y una vez que entra en la llanura aluvial, su curso se hace más moderado. Tras un recorrido de 150 kilómetros, desemboca en el lago de Maracaibo, en las inmediaciones de la pequeña población de Quiracha. Se señalan como afluentes importantes los ríos Macoita y Cogollo. Subcuenca río Machango. Se ubica en la costa oriental y nace en la sierra de Siruma, la zona protectora de la cuenca alta y media del río Machango. Fue creada con la finalidad de proteger el área donde se encuentran las principales fuentes de abastecimiento de agua para las ciudades ubicadas en la costa oriental del lago de Maracaibo, así como para garantizar la vida útil del embalse sobre el río Machango. La vegetación está conformada por bosques tropófilos bajos y medios deciduos, entre 8 y 15 metros de alto. Subcuenca del río Pueblo Viejo. Nace en la Sierra de Siruma, costa oriental. Esta cuenca tiene una superficie de 75.450 hectáreas, distribuidas en las subcuencas del Río Grande, con 36.400 hectáreas, y la del Río Chiquito, con 39.050 hectáreas. Las divisorias de agua que definen la cuenca son norte, cerros, que la separan de las hoyas de los ríos Tamare y Cocuiza. Este divisoria de las cuencas de los ríos Socopo y Machango. Sur división de la cuenca del río Machango. Oeste Lomajes inmediatos al embalse que define las divisorias de agua de las pequeñas cuencas tributarias del río Pueblo Viejo. Subcuenca del río Misoa. Nace en la Sierra de Siruma, costa oriental. El río Misoa desemboca en el lago de Maracaibo en la parroquia San Timoteo.
Se encuentra regularmente drenado y extendido en un área aproximada de unos 882 kilómetros cuadrados, considerándose una cuenca de gran tamaño. Además, esta es de forma alargada e irregular y se estima una elevación promedio de 600 metros, sumado a una pendiente aproximada a los 375 metros. Asimismo, su cauce principal posee una longitud que ronda los 128 kilómetros. Problemática ambiental de la subcuenca. Deforestación de la cuenca hidrográfica de las nacientes y cabeceras de los ríos para uso agrícola y maderera. Fuerte sedimentación de ríos, caños, quebradas. Contaminación de los ríos por agua servida. Contaminación por el mar, uso de agroquímicos. Contaminación de los alimentos por riegos de aguas contaminadas. Contaminación por los botaderos de basura. Incendios forestales. Contaminación por las explotaciones petroleras en las cuencas bajas. Extracción de arena y grava. Es necesario ratificar la defensa de la soberanía del Estado venezolano sobre los recursos naturales vitales, respetando los procesos y ciclos de la naturaleza, por lo que la ONG Derechos Humanos y Ambientales convoca a sumar esfuerzos con el fin de satisfacer las demandas de agua de la población, conservar las cuencas y garantizar los requerimientos del desarrollo económico, cultural, ambiental y social, que a la postre justificarán las acciones de la gestión de cuencas. Para ello es necesario tomar en consideración la gestión integral de las aguas, a través de las cuales los consejos de cuenca a nivel regional y nacional podrán cumplir con su objetivo principal, el Plan Nacional de Gestión Integral de las Aguas, el cual debe ser ejecutado.